Un caso de bruxismo, acúfenos, neuralgia y dolor de cabeza también. Tiene mucho dolor en la zona anterior del oído, la rama mandibular, la parte posterior, por debajo, por dentro, la transversa de C1, C2, toda esta zona. También tiene mucho dolor en la zona de la mastoides y en el oblicuo recto del cuello. Aquí, cuando le tocamos, se le activa la neuralgia de Arnold. Está provocando desde hace ya un tiempo, tiene un dolor permanente todo el día de oído, se le baja hasta la mandíbula, por la noche la despierta el dolor y está todo el día, las 24 horas doliéndole y ya es insoportable. La mujer que ya está desesperada. Tiene mucha inflamación en todo el contorno del oído.